Imi ilaq ad d-nini acu yellan, ma tesleḍ i uqbayli, ad tesleḍ i uqbayli ay yettmeslay s ddɣel, s ttihat, s tseɣzizat ɣef Ferḥat Mhenni. Nekk yettɣaḍ-iyi lḥal. Acimi? Axaṭer amdan-agi ur yuklal ara tiselleqbatin, neɣ yuklal rregmat, neɣ yuklal tiwaksiwin n sser. Tura ma yella dɣa d ayen d-seḥqent wallen, ur d-iqqim kra deg-neɣ, yuɣal ur nferrez ara, ur nettɛeqqal ara anwa i d wa, ḥṣut kan d ayen, ihi negrareb, neɣli, ur nfaq ara d yiman-nneɣ. Acu kan, amek bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ ass-agi, Ferḥat Mhenni d amdan, am yimdanen akk nniḍen, anda yella dagi, wali-sen. Ata d amdan, d aqbayli, ur k-iḥkim ula yiwwas, ur tesɛiḍ acu iḥettem fell-ak, ma akka tettmeslayem fell-as s uɣezzi, s ddɣel, s kaṛuh, amek akken yakk, mačči d yiwet i tebɣam ad tesnulfum, acimi wakken belli ad terẓem. Netta d aɣrib, d aɣrib, atan icab yixef-is, atan d adfel i yessan ɣef yixef-is, acu tebɣiḍ? Acu tebɣiḍ, a bu tbaskiḍin? Ur neɣri, ur neẓri. Wi k-id-iceggɛen? Wi k-d-yuɣen tibaskiḍin? Aneft-as i umdan ad yeqdec. Ma yella, yerna akken i k-id-smektaɣ, mačči yiwet tikkelt, mačči sin, belli amdan-agi d azref-ines ad yili, ur tesɛiḍ acu iḥettem fell-ak. Ma yella d awal-agi n Berzidan, uselway i k-iceɣben, acu ara txedmeḍ? Dayen, awal-agi n uselway, ugad yettarun les dictionnaires s teqbaylit, awal-agi uselway, président, ṛṛa'is, s teqbaylit. Acu nekkini bu yecban Ferḥat Mhenni, neɣ arrac-agi akk iqeddcen akked-s, ur tesɛiḍ wi d-iruḥen ibedd-id ɣef tewwurt, yenna-yi-d belli Ferḥat Mhenni sya d asawen d aselway-inek, ah? Mi limer ad k-id-yesteqsi yiwen akini anwa i d aselway-inek, ilaq ad yettwaḥettem fell-ak, limer ad ak-d-nesfukkes belli ur s-tenniḍ ara d Ferḥat Mhenni i d aselway ɣef uqerru, ad ak-nekkes tifednin. Ulac. Ur ẓriɣ ara kunwi d Iqbayliyen, terḥam akkelli, yerna ad k-id-smektiɣ, akka k-id-smektiɣ yal ass. Win akken i k-d-ittmeslayen, yettbeccic iman-is s ibeddi. Yerna han yessufeɣ-ik-id ula d kečč, yerra-k d aẓawali di tmura n medden. Winna ulac awal, ulac fell-as. Ttwehhimeɣ tirrugza-nni i teqqarem, nekkini d flan, nekkini d flan, nekkini d flan, nekkini lɛerc-iw, taɣiwant-iw, aha, cqarreɣ-k. Ah, cqarreɣ-k. Vas-y, meslay-d ɣef Saɛid Cengriḥa, yettbeccicen iman-is s ibeddi. Rnu meslay-d ɣef wagi yeznuzun lfarina s les grammes dinna di Ḥidra. Syinna, wwet afus, nxez afus-ik. Ini-d nekki n at flan, taddart-iw d flan, isem-iw flan, attan nekwa-w, nekk ad xedmeɣ sida s wudem-iw, bla bla. Imeslayen akk akka, tebɣam ad aɣ-tessamnem belli kunwi tzemrem. Acu ur tezmireḍ ara, yerna ur tettizmireḍ ara, acimi? Hwari Bumedyan, ak-yettwakkes Hwari Bumedyan. Da k-yeǧǧ Cengriḥa, ad taseḍ ad teẓreḍ yemma-k, neɣ ad teẓreḍ baba-k, neɣ, aniɣ si Hwari akka win cekkaṛ-aw lebḥer. Dayma mazal ad tessiwleḍ i yemma-k di TikTok, neɣ mmi-s di WhatsApp, ad tessiwleḍ di tilifun, ad s-tiniḍ aql-iyi acu am-nawiɣ. Acu am-nawiɣ, dayen, kawin, k-ɣebbaren, wagi yettbeccicen iman-is s ibeddi. Akked warraw n wagi, zizik tebbun-agi ttnuzun lfarina s les grammes. Akka ceḍḥen warraw-ik, akken arraw-ik ur gganen ara. Teẓriḍ l'effet, tagi umi qqaren lfarina-agi tacebḥant, acu txeddem? Wi tt-issexdamen? I tt-issexdamen d wigad yesɛan lluzinat, iṣurdiyen, sɛan akk, sɛan akk ttawil, ama d nitni, ama d arraw n warraw n warraw-nsen, ad ččen, ṛwan, ssagren. Syin ad sexdamen tacebḥant-agi i wacu? Ah, yecḍeḥ. Yecḍeḥ, izhu, ad yeqqim ur yeggan ara. Ssmana ur yeggan ara. Ur yeggan, ur yesgan. Ssmana netta ibedd am yiccew. Mi iruḥ kan ad yexsi, ad iruḥ ad s-d-iserreḥ akka i yiwen lfarina. Dɣa ad d-yaker, ad d-iṭṭurec akk, ad as-iserreḥ akken daɣen i 72 heures. Ruḥ akken 72 sswayeɛ, netta d ccḍeḥ dig dig, les entrecôtes, axaṭer yeččur lǧib, yeččur le compte. Luzinat, tiḥuna, les centres commerciaux, afifis, ma n ddin n baba-s akked ddin umeɛruq-is. Ad s-iserreḥ akkenni azal n 80 sswayeɛ, 90 heures, ssmana, 10 wussan, ur yeggan, ur yesgan, allen-is ṭṭurcent. Mi iruḥ kan ad yennuddem, ad as-d-ixdem akka yiwet n lferḥ. Aniɣ Tebboune. Tebboune yessen. Ah, ma nniɣ-ak Tebboune yessen, yessen. Acu netta d non. Tebboune d ṣṣenf-nni akk, lhuẓiya-nni akk zeɛma n zik. Kan iznuzun akk ssardin. Kan akk yettpicin akk dinna f les rochers-nni akk di Saint-Eugène, akk di lqerɛa uẓeṭṭa. Oui, Tebboune yexḍa. Acu, win yessexdamen akk lfarina-agi tacebḥant, akk tagi yettnuzun s les grammes, i wanect-agi tettwaxdam i wigad yesɛan iṣurdiyen, ur ẓrin ara acu sɛan. Ččan ṛwan, ssagren, ad s-iserreḥ s lfarina akken, am akka i k-d-nniɣ, 80 sswayeɛ. Netta yeṭṭurrec, ccḍeḥ, tilawin, ikesman, les desserts, ddu ma tedduḍ, les Ricard, lmirixu, acebḥanu, amesruqu, akken ssmana. Mačči i kečč akked nekk, nekni d aɣ-d-iṣaḥ, nekni ɣef 5 n ṣṣbeḥ i nettnekkar s ssiɛqa, a ddin Ṛebbi. Acu imi d Tebboune i tt-id-yewwin, ad tt-iznuzu i warraw-nwen, ad tt-iznuzu i warraw-nwen, ad tfehmeḍ kan acu. Ttɛeṭṭil ad s-d-yawi tin at tsegnatin, tin at tsegnatin, netta ad d-itɣumma ara, ad tcuddun, ad tcuddun akka iɣallen-nsen s lastik, ad yernu ad yessefsay. Wa yezmer, Tebboune. Tebboune akk tagi kulli deg yeẓra icebḥanen, lfarina tacebḥant, tagi akk teplakin kulli, l'Aigle Royal, sɣur umeddakel-agi-ines, lǧar-agi-ines, l'ennemi intime. Ḥasan, akka i yemmeslay, akka s wudem-ik, s yisem-ik. Yerna ttxil-k, ma yella kra d-tebdiḍ awal ɣur-k, ur d-zeggir ara si Tebboune, Tebboune anef-as d aneggaru, bdu-d seg wagi, wagi yettbeccicen iman-is, ad k-d-yettmeslay, ad sen-yettserriḥ deg umesruq-is, a ssiɛqa Rebbi, zgan lxelxen, zgan bezgen iqaciren-is seg beccan, a ssiɛqa, ad tafeḍ tifednin-is daxel n ssebbaḍ, cfaq, cfaq daxel ibeccan, ad tafeḍ les champignons di tfednin-is, aniɣ a baba tbaskiḍin. Aha, ara tafeḍ les champignons di tfednin-is seg ibeccan. Imi asen-ittserriḥ s yibdi la prostate, la prostate, ma yella ur txeddmeḍ ara des bilans. Ma testehziḍ deg yiman-ik, ur txeddmeḍ ara les bilans, ha? Sali ma d lbas-agi, ad truḥ ad txedmeḍ un bilan de santé, isem-is les tests, ad tekkseḍ idammen, ad ɣren akk fell-asen, ad ak-d-inin acu k-yuɣen, ma d lbeɛj i thelkeḍ, ma d l'hépatite B, ma d l'hépatite C, ma mazal tazmert deg-k. Acu d winna s-ngriḥ, ur yestufa ara. Yestufa ara akk tagi akk la prostate, tagi akk les bilans de santé, yečča yerwa, yessager, yečča ul-is am mezgar. Acu tura ma akka d-yuki, akka han d-yettbedda, yettmeslay, yettbeccic iman-is. Alors, ad tafeḍ tifednin-is, axaṭer mi ara yeqqim snat swayeɛ, tlata swayeɛ, akken tifednin-is deg ibeccan. Ur ẓriɣ ara ma yella ṭṭbib dagi gar-aneɣ ad aɣ-d-yini l'effet ibeccan, akkagi daxel iqaciren, amek ad d-nulfu tfednin-ik? Ma yella les champignons, ma yella kulli. I winna tesɛiḍ acu ad d-tiniḍ fell-as neɣ Ferḥat Mhenni i k-yecqan? Aniɣ ay aqbayli? Aniɣ a taqbaylit? Ferḥat isegmi, Ferḥat Mhenni isegmi, asalas. Ar wagi tt-id, axaṭer teẓram Ferḥat Mhenni reggem ɣef yiman-ik, ulac wa k-id-iḥebsen di Ṛebbi, ara k-ini ɣur kan dinna ar rrif. Ad k-ini neḥwaǧ-ik, ad k-ini awi-d tilifun-inek tura d amezwaru, ad nwali acu txeddmeḍ, acu tettmeslayeḍ. Ulac wa k-id-iḥebsen, imi Ferḥat Mhenni i treggmeḍ kečč d aqbayli, ma tɛeddiḍ di Hwari Bumedyan, tapis rouge i d ak-d-srusun. Am winna i d as-sersen i winna, ma tecfiḍ isem-is winna n At Buwaddu, n Buɛednan, isem-is winna n Buɛednan. Ahan akken iruḥ yisem-is ttuɣ-t. Ma tecfiḍ asmi akken i d-wwin ar tenṭelt-nni n gma-s, asmi akken i d-wwin gar txelxalin, wwin-t-id am uqeccuc. Tecfiḍ aṭapi azeggaɣ-nni d as-ttersen? Ma tecfiḍ di cimetière-nni anda akken yettwamḍel gma-s, neɣ acu akken yeḍran akkenni. Isem-is winna Uyeḥya, Ḥmed Uyeḥya, ma tecfam asmi akken i t-id-wwin, asmi akken i t-id-wwin akken, twalam aṭapi rouge-nni i d as-d-sersen akken, mi akken i t-id-wwin. Ḥudren-t. Ḥudren-t, ur s-ǧǧan ara ad yeɣli, neɣ ad fken afus, ad t-id-tewwet tderrit, neɣ ala. Xtaren-as sin ideḥduḥen, yiwen si zelmeḍ, yiwen yeffus. Ala, ur fkan ara deg-s afus, ad t-id-tewwet tderrit, ad yeɣli dinna. Yerna twalam aṭapi-nni azeggaɣ i d as-d-sersen. Igerrez. Aha, s ad nemmeslay akkagi tura, si d asawen nemmeslay, imi tesɛam tirrugza. Ih, mi ur tettagadem ara Ferḥat Mhenni, tḥemmlem ad tceqcerem, ad treggmem, ad tewtem, ad tekkatem deg-s, zeɛma kenwi tesɛam tiktiwin, tesɛam les analyses, xedmen des analyses, ixeddem di, winna isem-is bu tbaskiḍin, ixeddem des analyses. Tesɛa deg wallaɣ-is, yeɣra aṭas i yeɣra. Ya, ama yeɣra di tmurt, yeɣra dagi. Les mots fléchés, ixeddem les mots fléchés, le fouille. Ixeddem le coloriage, si, si, si. Yeqqar akka des recettes de cuisine. Wala di les mots fléchés, seddayen-d akka les recettes de cuisine. Dinna i yeɣra, di les mots fléchés i yeɣra. Am nekk, am nekk, rǧu tura, rǧu tura, qqaren-as zwir deg-k, wexxer-ik i izugar n wiyaḍ. Am nekk, ula d nekk dinna i ɣriɣ, di les mots fléchés, les fouilles. Ala, ur kkateɣ ara deg-s, imi ula d nekk dinna i ɣriɣ. Les mots croisés, les mots fléchés, qleb ad d-tafeḍ. Ih, tura bɣiɣ ad ẓreɣ awal n taggara, bɣiɣ ad ẓreɣ ma ad xedmem akken tekfam-d srid, axaṭer tura nekk ma kfuɣ srid akka, ad ruḥeɣ gganeɣ, yerna azekka ṣṣbeḥ ma ad d-kkreɣ, ad waliɣ udem-iw ar lemri, ferḥeɣ s yiman-iw, d aqbayli, ttmeslayeɣ ɣef teqbaylit-iw, zwireɣ taqbaylit-iw, ttafeɣ-d iman-iw, ferḥeɣ s yiman-iw, qqareɣ-as imi ɣef teqbaylit-iw, yerna kkateɣ-d akk deg imeɛfan yesruɣuyen akk amdun, i wakken ad ẓren d acu-ten. Ferḥeɣ s yiman-iw. I kunwi ma tekfum srid ɣef Ferḥat Mhenni, ma txedmem akken srid n 4, 5, 6 swayeɛ, ad tekkatem di Ferḥat Mhenni. Syin ma tḥebsem srid-nni, ma truḥem akken, tettwalim udmawen-nwen ar lemri, tferḥem akk s yiman-nwen, d iseɣ-nwen. Ur d-tmektayem ara win yettbeccicen iman-is s ibeddi. Ur d-tmektayem ara leǧwameɛ-nni i d awen-bnun s 10, 15 imelyaṛen, abrid ur tesɛam ara. Une aire de jeu. Am tigad-agi yugaren dagi di tmura-agi medden, i warrac imecṭaḥ, ad uraren en toute sécurité-nni i qqaren. Tesɛam dinna, neɣ tesɛam leǧwameɛ i tesɛam. Wissen wi k-t-yebnan leǧwameɛ-nni n 15 imelyaṛen, ma d Ferḥat Mhenni, ma d le MAK i k-t-yebnan, neɣ wissen wi k-t-yebnan. Teẓram acimi ur zmiren ara ad d-inin ad mmeslayen akked-i? Axaṭer nekk ma ttmeslayeɣ, ur teḥwaǧeḍ ara ad d-teffɣeḍ ansi akken i d, ad d-tɛeddiḍ ansi akken i d-iɛedda Ferḥat Mhenni, ad tessiwḍeḍ ar niveau-nni i ɣur yessaweḍ Ferḥat Mhenni, i wakken ad tfehmeḍ acu ay ttmeslayeɣ. Yerna ula d win akken ara d-yalin, ur tesɛiḍ acu ḥettmeɣ fell-as, acu yettwaḥettem, yebɣa neɣ yugi, yettwaḥettem fell-as ṣṣwab ubrid, acu ilaq ad yemmeslay. I wakken ad d-alin ad kfun awal dagi ad meslayen ṣṣwab, ulamek, aniɣ zewren awal n diri, aniɣ zewren qeḍran. Qqaren-as s teqbaylit, sifat izwar qeḍran, ula i d-tga tammet. Akken neɣ mačči akka? Acu Ferḥat Mhenni d amdan. D amdan am yemdanen akk-nni, am nekkini, akked kemmini, akked keččini. Tura ma yella kra deg wacu yessexṣar, neɣ deg wacu yeggaj yecceḍ, anta taseṭṭa ur ihuz waḍu. Daɣen akka i s-qqaren s teqbaylit. Yerna, ad k-id-smektiɣ s yiwet tɣawsa s wazal-is, mi ara k-yawi uḥemmal. Mi ara k-yawi uḥemmal, acu ara txedmeḍ? Ay, ma yella ad d-tufrareḍ akkagi, yewwi-k uḥemmal-nni, ma acu, ur tezdireḍ ara. Acu ara txedmeḍ? Ma yella teẓriḍ acu ara txedmeḍ, ad tfehmeḍ Ferḥat Mhenni. Netta i yellan d aɣrib, netta i yettemḥebbaken di tmura n medden. Ad tfehmeḍ, ma yella teẓriḍ acu ilaq ad txedmeḍ akka i uḥemmal, ad tfehmeḍ Ferḥat Mhenni acu ixeddem, acu yettqellib ad t-yexdem. Acu ara d-tiniḍ? Ma tebɣiḍ ad tesweḍ idammen-ik, sew idammen-ik. Ma tebɣiḍ ad teččeḍ aksum-ik, ečč aksum-ik. Acu? Ad d-yettwabder kan belli keččini d amdan itetten deg uksum-is, keččini d amdan itessen deg idammen-is, keččini d yir aɣyul itetten taberdast. D aya ara d-yeqqimen d awal fell-ak. Ad d-yettwabder belli keččini d aqbayli i tt-id-iwhan s aqbayli, i tt-id-iwhan s aqbayli, armi s taddart-ik, armi s wakal-ik, armi s wedrar-ik, ur tesɛiḍ acu n lbaṭel i d ak-yexdem, ur tesɛiḍ acu n wayen n diri i d ak-yexdem, yesɛa tikti, yebɣa ad tt-yessiweḍ, d aya yettnadi, ad yessiweḍ tikti-s, meɛdur, d azref-ines. Kunwi d iqbayliyen, yettun ansi, tettum ansi i d-tɛeddam, tettum ansi i d-ɛeddan ibabaten-nwen, ansi i d-ɛeddant tyemmatin-nwen, am akken ur tesɛiḍ acu yeḍran yid-wen, am akken ur tesɛiḍ acu yeḍran d imenzan-nwen, am akken ur tesɛiḍ acu yeḍran si 62 ar 2025, d Ferḥat Mhenni i d awen-tt-igan. Yerna Ferḥat Mhenni-agi yecbeḥ d abaḥan armi d iseggasen-agi ineggura. Axaṭer en 2016, 2015, 2017, drapeau n lMAK ɣef tuyat-ik, isem-is di Hwari Bumedyan, ulac akk ugur, ulac wa k-id-iḥebsen. D ayen teẓram, wwin yemdanen annay-agi n Yeqbayliyen, wwin-t deg ibalizen. D ibalizen isendyaq i yeččuren. Ma akken ldin les valises, ldin isendyaq dinna di Hwari Bumedyan, ufan ur tesɛiḍ acu d-nnan. D iseggasen, qeddac iseggasen, ur tesɛiḍ wi Ferḥat Mhenni-agi, ur tesɛiḍ wi t-id-yerran d ugur, neɣ wi yerran lMAK-agi d ugur. Seg wass ar ass kan akkagi, d ayenni. Tettum akk ansi akken i ken-id-ɛeddam, acimi? Axaṭer yenna-d wagi yettbeccicen iman-is s ibeddi. Neɣ bu kerciw-nni yemmuten, times, mi yetti akka d times, mi yetti akka d times, axaṭer yenna-yawen-d belli Ferḥat Mhenni d arebrab. Tikwal ma tesleḍ i imeslayen-agi kulli, d irebraben, wadi, wadi, yerna ad d-teffeɣ seg yimi n uqbayli. Ass-a tura, yella kra d-yeqqimen, dɣa d ṣṣeḥ texla neɣ tekfa neɣ tegrareb maḍi. Imi d aqbayli i t-id-iqqaren, mačči d amɛeskari, mačči d... Acu, i wakken ma yeqqim-d cwiṭ, ma yeqqim-d cwiṭ n yiseɣ deg-wen. Ma yeqqim-d cwiṭ n yiseɣ deg-wen. Xedmet-d sridat, s yismawen-nwen, s tudrin-nwen, s lɛercat-nwen, s iderman-nwen, s udmawen-nwen, regmet-d i Tebboune, regmet-d i Cengriḥa. Ad nwali tayri-agi tesɛam ɣer tmurt-nwen, les nationalistes, kunwi d les nationalistes, acu, nationaliste, acu muet, ggugmen. Non, un vrai nationaliste ur yeggugem ara. Un vrai nationaliste yeqqar-d acu yellan. Mais kunwi, nationalisme-agi nwen ur yewwiḍ ara ad yettusemmi nationalisme. Yerna ma akka ad awen-t-id-qqareɣ, aql-i ad ttalseɣ fell-as tameddit-agi, ass-agi di srid-agi, kunwi i tt-id-ittwehhin ar Ferḥat Mhenni. Tebɣam ad tettamnem belli kunwi c'est des patriotes, kunwi tesɛam l'amour de la patrie, kunwi umi d-yettmeslay win yettbeccicen iman-is s ibeddi. Chef des armées. Tura imi yeqqim-d cwiṭ n yiseɣ deg-wen, ay imeɛfan yesluɣuyen amdun, i tt-id-iwehhan ar Ferḥat Mhenni, ma yella d imdanen kunwi, ma yella d irgazen kunwi, meslayet ɣef Tebboune s wudmawen-nwen, s yismawen-nwen. Meslayet ɣef Cengriḥa, ɣef Saɛid Cengriḥa, s wudmawen-nwen, s yismawen-nwen, s tudrin-nwen, ad nwali. Ldit-d san abrid, ad ken-id-neḍfer. Ma yella Iqbayliyen ur ḍfiren ara Ferḥat Mhenni, kunwi ad ken-id-neḍfer. Acu tennam dagi? Ad ten-neḍfer neɣ ur ten-neṭṭafar ara? Les 340 personnes. Ma yella At tbaskiḍin-agi ad d-kkren, ad mmeslayen s wudmawen-nsen ɣef Cengriḥa, ɣef udabu aḥeqqar, aɛerbubi ineslem aǧazayri, ad ten-neḍfer neɣ ur ten-neṭṭafar, ad sen-nefk afud neɣ ur sen-nettak ara afud. Oui, oui, bien sûr, oui, oui. Atan ay at tbaskiḍin, ma yella tebɣam ad tqedcem, ad d-tbeggnem, kunwi ad aɣ-d-tbeggnem belli kunwi tḥemmlem tamurt, tḥemmlem Lezzayer, si Ḥasi Besbaḥ, si Ɛin Gezzam. Si Ɛin Gezzam, ruḥ, ruḥ akka ar Ɛennaba, jbed akka ar Wehran, ar tlemmast-agi akk n Lezzayer, Blida, Bufarik, akk d ayla-nwen akk, ur tettakem ara afus deg-s. Vas-y. Aha, ad nexdem d akkagi srid, mmeslay-d ɣef Tebboune, ḍfer l'actualité, acu ay xedmen, acu ay ttwabdaren, acu ay ttṛeggimen, mmeslay. Nekkni ad awen-d-nefk afud, ad aɣ-teswehmem, ar tazwara ad newhem, ad s-nini waqil, ad aɣ-ikcem akk ccek d akk deg-wen, ad s-nini tura wigad-agi d ṣṣeḥ, acu, seg ara ɣ-d-tbeggnem belli ziɣ mačči d akellex i tettkellixem, a ziɣ tbeggsem-d ula d kenwi ar Cengriḥa yesbeccicen iman-is s ibeddi. Ah, ad awen-nerr tajmilt, ad d-nefder ismawen-nwen, ad d-nettarra tiweṣṣafin-nwen. Ad nzux yis-wen azekka, slazekka, akka ad nzux yis-wen, ula d kunwi amezruy ad yejmeɛ ismawen-nwen, ad qqimen ismawen-nwen. Yerna ma yella gar-aneɣ d Iqbayliyen akkagi, d umatu Iqbayliyen akka i d-walin ad cfun fell-ak. Aha, ussan akkagi. Neɣ d Ferḥat Mhenni i k-tt-igan? Aha, ussan akkagi awit-d, aha, Ferḥat Mhenni ak-yeqqar, atan ak-yeqqar, atan wacu yellan, atan wacu ɣur ssawḍeɣ, yerna mazal aql-i beddeɣ am yiccew, aql-i mazal ad azzleɣ ad waliɣ acu ma ayen zemreɣ, ayen umi zemreɣ ad xedmeɣ. I kečč? I kečč a wagi yestextuxen ɣef yimdanen, bla, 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 i kečč? Aha, san awi-d, awi-d am akka i d-yefka Ferḥat Mhenni. Atan nekki d aqbayli, mačči n Lemmak. Nekki d aqbayli, mačči n Lemmak. Acu, Lemmak neɣ Ferḥat Mhenni, il vient de me proposer quelque chose. Atan ak-yeqqar, atan wacu yellan, ma yella wali ɣer, ad teẓreḍ acu yellan, ad teẓreḍ acu ad tfehmeḍ acu i k-neqqareɣ, ad tfehmeḍ acu ay bɣiɣ. Wali tiɣri-w, fhem tiɣri-w d acu tella. Tura ar ɣur-i i teqqim. Ar ɣur-i i teqqim, sɛiɣ tilelli. Tiɣri-agi n Ferḥat Mhenni, zemreɣ ad as-sleɣ akken sɛiɣ tilelli ad s-sɛuẓẓgeɣ, ur d as-selleɣ ara. D azref-inu. Daɣen i keččini, ma tesɛiḍ kra ay d-tefkeḍ, si tu me proposes quelque chose, vas-y, ssiweḍ-it-id. Ahan Ferḥat Mhenni yessaweḍ, yura tiktabin, ahan netta akked ugraw-agi-ines xedmen-d une constitution provisoire akkagi, s ttawil kan, d taxfafant, d tamecṭuḥt, d taleqqaqt, d tuḍrift-nni qqaren s taɛrabt. Ad s-teɣreḍ ama s teqbaylit, ad s-teɣreḍ ama s trumit, ama s teglizit, ama s taɛrabt, ad tfehmeḍ, ulac tafasil deg-s. Acu tura akkagi, ar ɣur-i ay teqqim, d nekk ara iwalin, iɛǧeb-iyi ṛṛay-agi-ines, neɣ ur yi-yeɛǧib ara, neɣ ad sɛuẓẓgeɣ, neɣ ad s-fkeɣ azal, neɣ ur s-ttakeɣ ara, ar ɣur-i ay teqqim, ur sɛiɣ acu yettwaḥettmen. Tura ad ssutreɣ deg-k keččini, awi-d, nekk i yellan daɣen d aqbayli kan, ur lliɣ ara seg-k, ur lliɣ ara si Lmak, ur lliɣ ara seg-k, kečč ur k-ssineɣ ara, ur ɛad k-ssineɣ. Awi-d, propose-moi, awi-d, ahan Ferḥat Mhenni, i propose. D ayagi fell-as! Acu tebɣiḍ ad ssutreɣ fell-as nnig wayagi? Yerna ur sɛiɣ acu iḥettem fell-i, ilaq ad iliɣ sɣur-s, ilaq ad, ala. Netta yessaweḍ-iyi-d tiɣri-s, tura atan ar ɣur-i i teqqim, aql-i d anagi, ur sɛiɣ acu yettwaḥettmen fell-i. Ma bɣiɣ ad ssuɛẓgeɣ, ad ssuɛẓgeɣ, ma bɣiɣ ur s-ttakeɣ ara azal, ur s-ttakeɣ ara azal, ma yella bɣiɣ ad as-fkeɣ azal, ar ɣur-i i teqqim. Tura ula d keččini, ma yella kra ara d-tefkeḍ, awi-d. Ad waliɣ, ad meyyzeɣ. Efk-iyi lextyar, am akka i t-yefka Ferḥat Mhenni, am akka i t-yefka ukabar-agi n Lmak. Awi-d. Awi-d, awi-d a ddin n Ṛebbi, awi-d. Ad wagi d ṣṣwab. Mačči d asenneɣ, neɣ d asemmeḍreg, neɣ d tawafẓa n wawal, neɣ d tiselleqbatin, neɣ d tiwɛirin, neɣ d timurdas, neɣ d tixnunas, neɣ d ddin n Ṛebbi. Awi-d, donne. Awi-d du concret. Ɛni tenwam Iqbayliyen bbehban, tenwam siwa kunwi i iḥercen, neɣ tenwam tifem akk medden, neɣ ṭṭeẓ zéro ṭṭeẓ. Nekkini, seg wasmi i meẓẓiyeɣ i fehmeɣ ayagi belli ulac win ifeɣ. Imdanen akk i ttemliliɣ di tudert-iw, a ziɣ yal yiwen akken yeḥrec, akken yeẓwer. Mačči siwa nekk i iḥercen, mačči siwa nekk i iẓewren, mačči siwa nekk i, ziɣ ula d imdanen. Acu, llan yimdanen walan. Acu ur d-qqaren ara? Acu ilaq ara tfehmeḍ belli imi ur d-nnan ara, ur d-nnin ara belli ata ur walan ara, ala, walan. Acu ur d-nnin ara? Ur ḥemmqen ara, ur ten-itteffeɣ ara leɛqel. Akka i qqaren-as ad tɛeddi, ulac fell-as. Acu ma yella ad tkellxeḍ iman-ik belli ur k-id-iwala ara, d annect-nni i t-yeǧǧan ur d ak-d-yenni ara, aṭṭu zéro ṭṭeẓ. Ḥercen akk yimdanen, d irgazen d tilawin, s wazal-nsen akk-lli. Acu ma yella tenwam s usmeḍreg-nni i tesmeḍragem akka ara wen-d-slen Yiqbayliyen neɣ ad tkellxem Iqbayliyen, d azal ur tefkam ara i Yiqbayliyen akked Teqbayliyin, kunwi i yesmeḍragen akkenni, d azal ur tefkam ara i yimdanen i d awen-d-isellen. Ma tekkatem ajenwi di tfekka-nwen, pour ne pas dire autre chose, wakken ur d-qqareɣ ara ayen nniḍen, ad iniɣ kan di tfekka-nwen. Acu, ad nuɣal arma d dinna, ma yella tesɛam kra ara d-tefkem, awi-d. Aql-aɣ deg ddac yid-neɣ, ayagi ken-nettraǧu, acku ara d-tefkem akka, awit-d. Tixer-ik i usmuɛenẓeẓ, tixer-ik i usemmeḍreg. Awi-d. Ferḥat Mhenni yefka-yi-d, ha? Ay yettazzal, yerna mazal yettqellib ay d-yefka, yettazzal. Atan icab yixef-is, ad tenwiḍ yessa udfel ɣef uqerru-s, mazal-it ibda yettazzal, mazal-it yumen s yiman-is, yumen s tikti-ines. D wagi umi qqaren argaz, argaz yumnen s tiktiwin uqerru-s. Mačči d argaz iteddun s tiktiwin n wiyaḍ, s les idées reçues. Argaz d win ad ak-d-ibeggen sa détermination, belli akka, d tagi d tikti-w. Ur k-yettaǧǧa ara ad tesluɣeḍ tikti-s. Yettḥarab ɣef tikti-s, axaṭer yefka azal i yiman-is, yefka azal i ccɣel-is. Deg umi qqaren argaz, quelqu'un de déterminé. Ur txeddem ara mgal, ur tessnem acu mi qqaren argaz, aql-i ur ssineɣ ara tasertit, ur ɣriɣ ara. Acu, limer d lebɣi akka, bnadem ad ak-d-yefken amedya belli il persiste, yettqellib, yettnadi, yugi ad as-iḍleq, d amedya. Isem-is Ferḥat Mhenni, neɣ isem-is Pinochet, neɣ isem-is Hitler, neɣ isem-is, ur ẓriɣ ara isem-is. Ma yella yesɛa, yefka afud, yefka azal i wayen akken i tikti-ines, yebɣa ad yessaweḍ tikti-ines, d win umi qqaren afud igerrzen. Acu, netta atan akka, xas ur ad yessaweḍ, ur yessaweḍ ara, ur ad yessaweḍ tikti-s, han twalam, tekksem-as-tt, d kenwi i d as-yekksen, wigagi akk yessusmen, i s-d-izzin akk s uzagur, i t-yeǧǧan, qui l'empêche d'atteindre son objectif. D acu-t l'objectif-ines? D acu-t yiswi-ines? Iswi-ines d ayen yeffɣen fell-i nekk i yellan d aqbayli. Ayagi i yi-d-yefka Ferḥat Mhenni, i yebɣa ad yi-t-id-yefk Ferḥat Mhenni, neɣ uɣur ay yessutur, uɣur ay yessaram, nekk i yellan d aqbayli, d win akan i yeffɣen fell-i. Ɛni mačči d aqbayli akked teqbaylit i d-iyi-rebban, neɣ amek? Siwa Ferḥat Mhenni i trebba teqbaylit, i irebba uqbayli. Aniɣ ula d nekk d taqbaylit i d-iyi-rebban, d aqbayli i yi-d-yessekren. Ayagi ɣur-i yessaram. Ula d nekkini, d winna ay bɣiɣ. Aql-aɣ ad nleḥḥu s biṭaqat ttaɛrif. Ferḥat Mhenni ak-yeqqar attan nnekwa. Attan nnekwa. Neɣ biṭaqat ttaɛrif-nni tewteḍ-d, teččiḍ-tt, d ayen tesseblaɛeḍ, tu l'as digéré, ulac akk ugur. Ma yella wakken ad tesɛuḍ nnekwa s yisem-ik, s tutlayt n yemma-k d baba-k, ziɣ d kunwi i d-iṣaḥ wawal ad d-tekkrem, ad tandim tifextin, ad tandim tesɛam acu ad d-tinim, tixidas, taḥraymit, ddɣel, teɣzizat ur nesɛi ara lsas. Acu, qqaren-as s teqbaylit, ma tenwiḍ neɣ ma tenwam neṭṭes d kunwi, ur d-nuki ara. Aniɣ a bu tbaskiḍin? Ma tenwiḍ imdanen ṭṭsen, axaṭer aṭas i yettzuxxun akka s yiman-nsen, qqaren-as nekkni neḥrec xir n wiyaḍ, nekkni s kra ara yeḍrun nwala-t, ma yella d wiyaḍ ddreɣlen ur ttwalin ara, aṭṭuẓ iruṭṭeẓ, ad tettkellixeḍ iman-ik. Cfu kan i wayagi d ak-d-nniɣ. Yella umdan iwala, yessusem ur d-yenni ara. Acuɣer kan da tettkellixeḍ iman-ik belli imi ur d-yenni ara, belli ur iwala ara? Ala, sya d asawen steɛṛef belli keččini twalaḍ, yeffeɣ-ik leɛqel, teldiḍ imi-k. Yella wayeḍ-nni, ula d netta iwala acu ur iḥar ara ad d-yini. D kečč kan i iḥaren ad d-tiniḍ. Yerna tumneḍ belli ur iwala ara. Tixer i wayagi, akken i tḥerceḍ i ḥercen akk yimdanen. D argaz neɣ d tameṭṭut, ḥercen akk yimdanen. Acu, ṣṣwab, tirrugza, iseɣ, awi-d. Awi-d. Ferḥat Mhenni, là, il me propose, hein, ça fait des années qu'il me propose, d-iqqar atan acu yellan, yerna wali, la constitution. I keččini, awi-d. Yerna atan fkiɣ-awen-d leqdic, ma tebɣam ad txedmem leqdic, atan la constitution, par exemple, d leqdic n Ferḥat Mhenni, leqdic n le MAK. Kenwi d Iqbayliyen, ur tesɛam tiktiwin yemgaraden akked Ferḥat Mhenni, attan la constitution. Ur ttmeslayet ara ɣef urgaz, ur ttmeslayet ara ɣef umdan Ferḥat Mhenni. Attan la constitution. Elle est proposée par le MAK. Vas-y. Kečč i yellan d aqbayli, ad ak-d-nsel. Acu ara d-tiniḍ akkagi? Ma ara d-teɣreḍ, genre, ad nuɣal arma d ɣur-s, ẓriɣ ma mazal-itt dagi. Genre, l'article 12, le respect des droits humains est garanti conformément à la Déclaration universelle des droits humains et des conventions internationales en la matière. I kenwi acu tennam? Syin as-qqareɣ temmeslayt. Meslayt ɣef wayagi. L'article 12.1, ad k-yeqqar l'égalité, rǧu ad ak-d-rreɣ ad twali. L'article 12, le respect des droits humains est garanti conformément à la Déclaration universelle des droits humains et des conventions internationales en la matière. L'article 12, ad tesṭuqtem awal. Twalaḍ, a bu tbaskiḍin, ad tesṭuqteḍ awal, ad d-tiniḍ keččini acu tenniḍ. Ma yella temgaraḍ akked wayagi, neɣ diri-t, neɣ wali kan, ad d-tbeggnem. Concrètement, temmeslayem avec des arguments, yerna s les convictions, s tiktiwin yelhan, les opinions yelhan, positives, ad igerrez. Genre, ad ddmem akkagi l'article, isem-is wagi? L'article 12.3, la liberté d'opinion, d'expression et d'organisation sont des droits constitutionnels. Syin, ad tesṭuqtem awal, ad temmeslayem, ad d-tinim i kunwi, ad aɣ-d-tinim, ad aɣ-d-tbeggnem i nekkni, imi ula d kunwi, i nekkni umi d-temmeslayem, ad aɣ-d-tinim acu, i kunwi acu tennam deg wayagi, diri-t neɣ yelha, akkagi, concrètement, aberkan ɣef ucebḥan, i wakken ad yeqqen wayen akken ara temmeslayem, ad nwali. Syin ur tettafem ara acu ara d-tinim, axaṭer limer ad d-tinim ayen nniḍen, ad d-tbeggnem belli ad tettettem deg uksum-nwen, am yeɣyal-nni, am uɣyul-nni i tetten di tbardat. Dɣa ad tɛeddim ar l'article nniḍen, ad tɛeddim ar l'article 12.5, l'intégrité physique et la dignité humaine sont garanties par la Constitution. Daɣen ad d-tefkem tiktiwin-nwen kunwi. Ad d-tinim igerrez neɣ ur igerrez ara, neɣ amek ixuṣ, neɣ dɣa d acu-t wayagi, neɣ, yerna ad d-tbeggnem avec des arguments, avec des bons arguments, fondés, basés, mačči d akellex. Caniveau, caniveau, ddin n Ṛebb. Cwiṭ n niveau, tixret i caniveau, caniveau d iqjan i yettbeccicen ar caniveau. Syin daɣen ur tettafem ara acu ara d-tinim, ad teggugmem am yisɣan, ad tkemmlem. L'article 2.6, la peine de mort est proscrite, daɣen ad d-tinim. Atan le MAK, la constitution provisoire i yexdem, ad d-tinim ma yella yelha neɣ diri-t. Dɣa daɣen ad tessusmem, ad teggugmem am yisɣan, axaṭer acu ara d-tiniḍ? Igerrez, la peine de mort est proscrite. Ulac. Ad teggugmem, daɣen ad tkemmlem cwiṭ. L'article 12.7, la liberté d'entreprendre est garantie. Daɣen ad teggugmem, acu ara d-tinim? Acu ara d-tinim? Yeqfel useksut. Syin daɣen ad tkemmleḍ akka cwiṭ ar l'article 13, akka qqaren, la République fédérale investit dans les services publics et les domaines dont la souveraineté nationale, défense et sécurité nationale, énergie, ordre public, justice, santé. Kiki xeddmen akk yegduden akk, kiki xeddmen yegduden akk iberraniyen, yegduden akk n ddunit umaḍal. Daɣen, ma t-id-tekfum s leqraya, ad tqelbem acu ara d-tinim, ad tgugmem akk am yesɣan, axaṭer ur tettafem ara acu ara d-tinim, d wagi kan i d abrid, d wagi kan i d ṣṣwab, d wagi i d abrid, d wagi i d izerfan n wemdan, tilelli n wemdan, i wakken ad tefti tmetti, ad teǧǧuǧǧeg, ad ilint tiktiwin yelhan. Daɣen ur tettafem ara acu ara d-tinim, ad tgugmem am yesɣan. Daɣen ad d-ɣrem l'article 14. Ad tefkem afud i yiman-nwen, xas akken, seg wakken ur testḥim ara, ad tefkem afud i yiman-nwen, ad ternum ad d-ɣrem. Le respect de la nature, agama, est garanti par la Constitution conformément aux conventions internationales sur la préservation de l'environnement. Dans la planète, on est en conformité avec les valeurs ancestrales de la Kabylie. Daɣen ad tgugmem, ur tettafem ara acu ara d-tiniḍ. Acu, d ayen i yellan. Daɣen kif kif, ad tgugmeḍ am yisɣi, ulac. La majorité absolue est acquise à 18 ans, igerrez. Le droit de vote est acquis à 17 ans, igerrez. Ad tgugmem am yisɣan, acu ara d-tinim? La scolarité est gratuite, elle est obligatoire jusqu'à l'âge de 17 ans. Daɣen kif kif ad tgugmem, acu ara d-tinim? Ulac, ur tettafem ara acu ara d-tinim. Axaṭer mačči d iɣyal i tt-yuran, mačči d iɛeggunen i tt-yuran, neɣ d iderɣalen, neɣ d imeɛfan, neɣ d imencaf i tt-yuran, d irgazen akked tilawin i ssexdamen iqerray-nsen, yeɣran, yiwen gar-asen isem-is Ferḥat Mhenni. La santé et la solidarité sociale sont garanties par la République fédérale de Kabylie. Akka i xeddmen akk yegduden n ddunit akk-lli, umaḍal akka, akka i xeddmen di les constitutions-nsen, akkagi. Timura iḥemmlen arraw-nsent, daɣen arraw-nsen ḥemmlen yemma-tsen, tamurt-nsen, akka. Ka ttwaliɣ Ferḥat Mhenni neɣ agraw-agi n le MAK, atan ce qu'il me propose igerrez, ki yellan d aqbayli, sima sima d-qqareɣ, sima sima iteffeɣ fell-i, ttaɛqaleɣ belli akka, ula d nekk akka i tt-bɣiɣ. Acu nniḍen? Toute loi contraire au présent fondement de la République fédérale et de Kabylie est caduque et sujette à abrogation. Ad tawli kan tilelli, anda teẓreḍ belli imdanen i yuran ayagi, mačči d imeɛfan yesluɣuyen amdun i yuran, d imdanen yettmeyyizen, i iwalan timura nniḍen uɣur ssawḍent, acu ce qu'elle propose aux citoyens. Ad nernu kan yiwen neɣ sin, les institutions fondamentales de la République sont la présidence, le gouvernement fédéral, le Parlement fédéral, le Sénat, le Congrès, le Conseil constitutionnel, le Conseil de la magistrature, le Conseil d'État, les gouvernements des États fédérés, les parlements des États fédérés, leɛruc akked tejmaɛt. Yeqqim deg wayla-s, atan. Yella wayen, yella umaynut, akken akk xeddmen akk tmura n medden, wigagi akk yezwaren akk ar zdat, wigagi yettekkan di temzazalt-agi n ddunit, yerna han yuɣal-ak-d s ayla-k, ɣer lɛerc, sserni idurar, sserni tnejmuyaɛ n zik, anda iferrun tilla, ttafen-d tifrat i wuguren i ttmagaren di tudert-nsen, yeqqim sser-nni. L'article 20.1, ces institutions ont leur prolongement dans les États fédérés avec chacun ses pouvoirs exécutifs, législatifs, judiciaires et consultatifs. Am tmura-agi akk yeddan ɣer zdat. Ar limer ad ddmeḍ les constitutions n tmura-agi akk yeddan ɣer zdat, d ayagi ara tafeḍ ula d nihni ɣer-sen, d ayen icuban ayagi. Wali tura, tura ilaq ad nemsefham. Atan le MAK, xas i tmura n medden, Ferḥat Mhenni d aqbayli, d mmi-s n udrar am nekkini, am keččini, am kemmini. Atan, il me propose quelque chose, niqal s trumit. Tura, c'est à moi de voir, d nekk ara imeyyzen, ara iwalin d acu uɣur yessawal Ferḥat Mhenni, d acu yessaram Ferḥat Mhenni, amek i tt-yettwali, ama d netta, ama d wigad-agi yettazzalen ɣer tama-s, ama d irgazen-agi akked tilawin-agi i d-ibedden s idisan-is. Atan akken ad d-tsawal. D lawan ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, exactement. Atan ihi. Atan ihi Ferḥat Mhenni, aniɣ bu tbaskiḍin. Ferḥat Mhenni, il me propose quelque chose. Tura kunwi, aql-aɣ ad ken-nettraǧu sya d asawen, nekk i bu yecban sya d asawen, ad ken-nettraǧuɣ, d acu ka yi-d-tefkem akkagi, ad yi-d-tinim atan ay agaw, atan nekni, ula d nekni, aql-aɣ nger-d agraw, nger-d akabar, isem-is akka, atan wacu ad nessaram, atan wacu, yerna ad txedmem s tidet, ad temmeslayem s wudmawen-nwen, ad d-tinim Cengriḥ acu ixeddem, adabu amhersan aǧazayri aɛerbubi ineslem, ad aɣ-d-qqarem, ad teṭṭafarem l'actualité, acu iḍerrun, acu ixeddmen, acu ay ssexdamen, ad t-id-tessebganem di ttiridat-nwen yal ass. Ferḥat Mhenni ad teǧǧem akka cwiṭ, ad testeɛfum cwiṭ si Ferḥat Mhenni, syin akkin ad d-ur ifat ara ad d-tuɣalem ar ɣur-s. Netta, asmi ara d-tuɣalem ad d-tafem iger aquddim neɣ sin neɣ tlata ɣer zdat neɣ 10, ad d-tafem ayen f ara temmeslayem, i wakken ad nkemmel akken. Imi akka, asmi ara nemmeslay akka, acu tebɣam ad txedmem? Ay atmaten, d ayen i yellan i wass-agi. Ǧǧiɣ-awen sser d liser.